วัสดีค่ะ le, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˇ naˍ liꞈ hpaˇ-oˬ lawˬ le. Kanˉ hpehꞈ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ve kanˉ maˇ hpehꞈ heꞈ mehˍ le. A shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ te peuˬ-aˉ leh teˇ pawˆ le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ ga daꞈ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ taˍ te k'ai chehˇ ve le. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ศรีบุญเรือง hpawˇ le, แม่โจ้ hpawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'awˬ veu laˇ leh chi teˇ hkui ศรีบุญเรือง k'oˆ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve mehˍ le, maˇ gaˬ sheˍ le, k'ai chehˇ ve le. Kanˉ te hpehꞈ-aˉ leh tawˆ la leh le, mawˇ vuiˬ leh mawˇ htiˆ veu laˇ leh le, tawˆ la taˍ ve le. Saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ kaˇ g'aꞈ la chehˇ ve le. Cawꞈ naˍ ve ceˇ yawˇ, yaꞈ puiˉ toˆ k'o a ciˉ hkeh laˬ-oˬ leh le. Oˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ, ngaˬ huiˉ ma ve kanˉ toˆ k'o poˬ le, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hu yaˇ awˬ pon kanˉ maˇ peuˬ mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, ปันรักปันสุข k'oˆ ve naˉ le, ga daꞈ k'ai ve naˉ le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a suhˍ le. Ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve le, Laˇ hu chaw mawˇ a pi ehˉ nyi g'aˇ taˍ laˇ ve le. Hk'e te leh, nuˇ awˬ ve ceuˇ caˬ-oˬ, บ้านใหม่ ล้อจ้อ le, meh naˬ hku hpawˇ ve ceuˇ caˬ-oˬ le, บ้านใหม่ ล้อจ้อ hk'aˆ hpawˇ ve kaꞈ hpu taˇ ehˉ taˍ laˇ taˍ ve le, teˇ kaꞈ ve chi maˇ suhˍ hpu-a leh le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, k'oˆ laˇ k'aoˍ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, co caˇ leh tawˆ la leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, kaˇ g'aꞈ tawˆ la leh mawˇ ca yuˬ k'oˍ piˇ-a te ve le. Mehˆ k'o yawˇ hui ca yuˬ la k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, kaˇ g'aꞈ puiˉ-a paˍ teˇ g'aˇ โควิด k'awꞈ hpehꞈ laˇ leh, yuˬ la maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma kaꞈ kaˇ g'aꞈ tawˆ la leh le, chi teˇ hkui k'ai chehˇ ve naˉ, k'ai chehˇ ve le, k'ai chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ k'o nuˇ awˬ chaw suh kuiˬ k'ai-a le, teˇ pawˆ awˬ k'awꞈ la kanˉ k'awꞈ g'uiˇ te-a, kanˉ k'awꞈ g'uiˇ te-a k'o teˇ pawˆ le, Laˇ hu yaˇ htaꞈ le ga daꞈ k'ai tuˬ ve le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, ปันรักปันสุข k'oˆ ve naˉ le, le haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, ga daꞈ ve caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ veu laˇ leh le, chi teˇ hkui k'ai chehˇ-oˬ ve naˉ. Lo hpawˇ kaꞈ ciˉ maˍ laˇ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ hui nyi bvuhˆ jaˇ-oˬ hehˉ le. Chi k'o le ngaˬ hui ciˉ maˍ awˬ hk'aw lo ตลาดป่าเหมือด k'oˆ ve le, choˬ kaꞈ le, chaw maˇ jaˇ-oˬ, oˇ mawˬ htawꞈ ciˉ nyi nyi sheˍ le, oˇ awˬ hk'aw k'o tcuh mehˍ le. Chaw kaꞈ โควิด a g'aiˇ ngaw ngaw k'ai le. Oˇ awˬ hk'aw k'o tcuh mehˍ le, awˬ hk'aw tcuh le mawˇ hawˇ-a ve le. Chaw baˬ k'o mawˬ htawꞈ dehꞈ-a leh ca vuiˬ ve le, shu mawˬ htawꞈ kaˇ dehꞈ-a leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ตลาดสันทรายป่าเหมือด hpawˇ gaˬ la-o ve naˉ le. Caꞈ caꞈ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma leh ngaˬ ve yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ leh hiˉ yaꞈ ca g'awˬ hk'awꞈ yaˇ ve le. Choˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le, chi teˇ hkui le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ tiˉ jaˇ law, mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Kanˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ uiˍ htaꞈ ca suhˍ hk'awꞈ yaˇ ve le. Ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ chi teˇ g'aˇ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ shaꞈ caꞈ hkaˇ bon le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le. Le ngaˬ huiˉ ma teˇ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ le. Ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma kaꞈ shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ laˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le awˬ kaꞈ leh awˬ cuˬ tcuhˉ-a leh le, te g'a ve puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a suhˍ le, coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve le. Coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve le, chi teˇ hkui awˬ k'ai chehˇ-oˬ ve naˉ le, maˇ gaˬ heꞈ le. Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui le hk'a cawˇ-e g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve law mehˍ le. โควิด g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve hpehꞈ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ hpehꞈ maˇ lawˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ le, hpu shi ca ve hpawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ mehˍ le, chi teˇ hkui le. Chi teˇ hkui ve awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e pa haˉ g'a hpfuhˇ le k'oˆ k'o, Chi teˇ hkui awˬ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh awˬ baˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ shu caˍ laˇ taw laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐบาล ga laˇ kaꞈ maˇ cawˬ law ceˇ. Puˬ ve leh le maˇ jaˇ le le shaˍ ca hk'e te leh ga ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e te leh awˬ, chi teˇ hkui awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ le, g'aˇ jehˇ ve naˉ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ cawˬ ve, naˬ ve chaw hk'e k'o, hk'aˆ kaꞈ hoˆ a laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e hk'aˆ hk'aw chaw kaꞈ awˬ baˬ tawˆ la maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o awˬ baˬ ve kaꞈ awˬ hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ naˉ, oˇ hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ ciˉ jaˇ kuiˬ leh taˇ laˇ ve le, nyi a pi nyiˇ g'aˇ leh awˬ hk'e chaw mawˇ g'a teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e naˉ, baˆ maˍ lawˇ cawˇ hk'aˇ oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a ciˉ taˇ laˇ ve hk'e te leh, chi teˇ pawˆ awˬ hk'e pa kaꞈ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a law le. Chi pawˆ awˬ hk'e maˇ maˇ le chi miˇ hteꞈ, chi miˇ hteꞈ leh awˬ hk'e g'aˇ uiˍ kaꞈ ciˉ kuiˬ a ve le, oˇ hk'e yuˬ laˇ leh awˬ pehˬ caˇ teˇ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e te g'a ve hk'aˇ suh g'aꞈ te piˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ kaꞈ, ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ to hpu shi yuˬ tawˆ a leh te ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hteˇ g'a k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ nyi nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ k'o hk'a peu-eˬ yoˬ leh awˬ mawˇ vuiˬ a ve yoˬ le. Maˇ lawˬ kuiˬ k'o ciˉ ciˉ htehꞈ k'ai le shaˍ ca kaˇ bon. Awˬ leuˉ k'o ngaˬ nyi a kaꞈ ciˉ ciˉ g'a pawˇ ve naˉ, cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a shuˍ naˉ le. Htehꞈ daꞈ k'ai ve le. A sheh k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ngaˬ a ciˉ nyi ma maˇ sha daꞈ. Maˇ k'oˆ laˇ lo le. Co taˍ laꞈ meuˇ maˬ g'awˇ caˇ uiˍ teˇ g'uiˬ ca vuiˬ laˇ leh taˆ leh awˬ hk'e piˇ laˇ gaˇ ve maˇ k'awꞈ nawˇ le, chaw gaˬ hteˇ nawˇ la leh, maˇ heˆ law k'o mawˇ ca vuiˬ k'o, awˬ chi kiˉ lo hk'e te vuiˬ a k'o teˇ hk'aˆ chaw suh ve k'ai kuiˬ a le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a yuˬ piˇ a k'o, g'awˇ caˇ uiˍ teˇ g'uiˬ g'a hkawꞈ caˇ g'a chiˇ hkeh a hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui te maˇ g'a le, teˇ hkui dawˇ miˬ g'a aˉ miˬ a chi teˇ hkui chaw gaˬ la leh, mehˆ k'o g'awˇ caˇ uiˍ teˇ g'uiˬ yuˬ a leh le. Oˇ k'awꞈ keu k'oˆ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ caˇ hpehꞈ ve naˉ. Chi teˇ hkui chaw naw taˆ la ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ paˇ kaꞈ. Teˇ g'aˇ k'oˆ leh hk'e taw taw taˇ hk'aˇ maˍ laˇ ni ceˇ. Hk'aˇ maˍ laˇ ve a maˇ heˆ a. Loˍ g'aꞈ ve a tcuhˉ jeˇ a sheˍ ceˇ. Teˇ hkui k'ai chehˇ ve le a teˇ hkui k'o, Laˇ huˍ yaˇ jehˬ naꞈ uˉ k'awꞈ te cawˇ le, yaꞈ nyi awˬ shaˉ g'uˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ e. Yaꞈ shawˉ kaꞈ chehˇ caˇ ve, yaꞈ nyi awˬ nawˉ ngaˬ chaw saˍ laꞈ caˬ htawˇ, suh kuiˬ awˬ k'ai le le, nawˬ k'ai leh k'awꞈ la ve hk'aw k'ai peuˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ chaw mehˆ teˇ miꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve chi yoˬ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ k'o hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te k'oˆ ve le. Ngaˬ hui te g'a ve hk'a shuˍ le hk'a dehꞈ te cawˇ lo le. Ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ meh, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ, ngaˬ hui jehˬ chehˇ ve hk'aˇ chawˇ lawˬ paˆ awˬ pon le. Hk'e k'o ngaˬ hui te g'a ve hk'a shuˍ te leh awˬ hk'e shu awˬ pon ngaˬ te ve naˉ, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ vaˇ dawˇ nyi naˉ shu yawˇ to ceh. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ hk'e nawˉ awˬ hk'e ve a, shawˉ awˬ k'o maˇ taˇ awˬ leh le yaꞈ nyi k'ai ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ k'o chaw k'awꞈ g'uiˇ taˆ la chehˇ ve le. Hk'aˇ maˍ laˇ meh mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui a รายงาน maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ tcuhˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi teˇ hkui chaw taˆ la chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ jehˬ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o cawˬ ve hk'a shuˍ te laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o te maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, te maˇ g'a le. Te g'a ve hk'a shuˍ te laˇ chehˇ ve maˇ te ve aꞈ kehˉ hk'aˬ hk'e maˇ te g'a kaꞈ le, te k'ai teˇ yoˬ le. Maˇ te ve aꞈ kehˉ le. A cehˇ te g'a kaꞈ hk'e a ve law le. Maˇ te g'a ve aꞈ kehˉ le. Chaw hpawˇ maˇ g'a laˬ mawˬ le oˇ htaˇ teˇ k'o, chaw hpawˇ kaꞈ taˆ la leh a, ngaˇ ca biˇ to la jaw ve nawˬ naꞈ. K'ai chehˇ ve le ngaˬ hui maˇ kaꞈ. Oˇ ve faˉ htaˇ lai co kaꞈ maˇ teˇ maˇ leuˉ ma lo le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ca yuˬ g'a la ve cawˬ law k'o awˬ hk'e piˇ laˇ hpehꞈ mehˍ le. Maˇ htaˇ leh cawˬ kaꞈ 10 hteˆ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ, awˬ ngaˇ hteˆ hk'e ceh naˉ sheˍ. Teˇ g'aˇ k'oˆ loꞈ la ve teˇ kaꞈ poꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ nawˉ oˇ ve nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ e leh, a ciˉ k'awꞈ ca piˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ, k'oꞈ hpiˇ ka hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ suh hk'e k'o, awˬ ngaˇ hteˆ lehˬ cawˬ sheˍ mehˍ le. Hk'aˬ ma teˇ k'o maˇ cawˬ le. Mvuhˇ hk'aw ceˇ mehˍ vuiˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ca law yuˬ g'a la law k'o awˬ hk'e, oˇ hk'e yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ mawˬ daꞈ hpehꞈ a le. Maˇ heˆ k'o teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca yuˬ k'oˍ toˇ ve chi kaꞈ pa haˉ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ law le. Pai sa ni k'awꞈ sho laˇ kaꞈ pa haˉ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ shoˍ k'ai law k'o shoˍ hpfuhˇ chi k'awꞈ peuˬ maˇ law hk'e te leh, chaw ceˇ mehˍ teˇ taw chehˇ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ liˇ naˉ. Chi teˇ hkui awˬ k'ai chehˇ ve naˉ le. Hk'aˬ kaꞈ gaˬ na maˇ suhˍ k'ai cawˇ maˇ k'ai cawˇ na maˇ suhˍ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ suhˍ ve mehˍ. K'awꞈ teˇ k'awꞈ cawˇ teˇ k'awꞈ cawˇ ve yoˬ le. Chaw suhˍ ngaˇ biˆ kuiˬ ce สีบัวเงิน Nawˬ ไว้ใจ ve yoˬ ngaˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, ซอย hk'aˆ hk'aw hpawˇ loꞈ la-oˬ le naˍ saˍ teˇ hk'aˇ peuˬ. สีบัวเรือง k'oˆ ve chi teˇ taw, สีบัวเรือง k'oˆ ve ce le chi teˇ taw le. บ้านสีบัวเรือง k'oˆ ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ a ce. Ngaˇ biˆ paˍ awˬ moˍ naˉ le. Chaw hpawˇ k'o mehˇ coˇ hpawˇ le. Mehˇ coˇ hk'awꞈ nawˉ paˆ ve. Coˇ hk'awꞈ nawˉ paˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ cawˬ ve mehˍ le chaw hpawˇ kaꞈ le. Nawˉ awˬ na awˬ k'o oˇ ve oˇ htaˇ k'o ngaˇ peh jaˇ ve cawˬ k'oˆ ve ngaˇ lonˉ chi chi chehˇ ve le. Mawˬ htawꞈ tawˆ la k'oˆ ve, oˇ ve k'ai chehˇ ve สีบัวเรือง หนองสามขา k'oˆ ve หนองสามขา สีบัวเรือง hk'aˆ awˬ k'ai chehˇ ve le. Nawˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ Laˇ hu yaˇ โควิด hpehꞈ ve maˇ leh le. 18 hpaˆ hpehꞈ ve ce le aˉ meh aˉ htaˇ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ le saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ le สีบัวเรือง awˬ hk'aw lo ve le ceˇ caoˬ saˍ laꞈ kaꞈ naˍ leh awˬ, yawˇ awˬ naˆ tsuhˇ yawˬ g'a chehˇ a ceˇ k'oˆ ma awˬ hpawˇ miˇ ma saˍ caˬ hkaˇ bon bon a tcuhˇ g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le aˉ meh aˉ kaꞈ le. Laiˉ g'a kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve hpaw na taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui สีบัวเรือง hk'aˆ awˬ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Naˍ laˇ ve kaꞈ hk'awꞈ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ le. Le สีบัวเงิน hpawˇ, สีบัวเงิน hpawˇ mawˇ feu k'ai-oˬ mehˍ le. Ceˇ caoˬ nawˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ yaˇ miˇ a le feu laˇ-oˬ mehˍ le. สีบัวเงิน hpawˇ ve le feu k'ai-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ nyi leh pehˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. สีบัวเงิน hk'aˆ awˬ le ci miˉ htiˆ feu laˇ k'ai-oˬ ve mehˍ le. Chaw hpawˇ chi oˇ na paˉ taˆ k'o, kawˆ dawˆ kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ paw leˬ teˇ hpaˍ kawˆ dawˆ puiˉ ve chaw, oˇ na paˉ k'o kawˆ dawˆ kuiˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o สีบัวเงิน hpawˇ ve feu laˇ k'ai-oˬ ve mehˍ le. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ yaˇ miˇ htaꞈ feu laˇ ve mehˍ le. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ yaˇ miˇ maˇ maˇ kaꞈ pehˬ caˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ pehˬ caˇ k'ai mehˍ k'o, a lo, a shu kaꞈ haˍ leh le, ga daꞈ tuˬ haˍ laˇ-oˬ law mehˍ le. A naˍ โควิด chehˇ maw laˇ leh le. เลี้ยวขวา ceˇ chi teˇ hk'aˆ le nawˬ nawˬ pa hteꞈ chi yuˬ-ehˉ. Nawˬ ngaˬ kaˇ mehˍ g'uˬ hk'aw g'a keu hk'e nyi. Kaˇ bon nehˉ k'awꞈ g'a la. Oˇ jeˬ teˇ teˇ k'ai yoˬ hehˉ-oˬ. K'ai kaꞈ te laˬ-oˬ le. G'a laˬ-oˬ ve. Awˬ leh hk'a geh g'a k'ai ve, oˇ a kaˇ yaꞈ k'aw daꞈ le naˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˍ. Ca chehˇ puiˉ jaˇ. Chi teˇ hk'aˇ heˆ le nawˬ yoˬ le. Shu shu heh hk'aw laˬ kuiˬ nawˬ a. Cawˇ na, cawˇ na. Yoˬ hehˉ ne oˇ nyi เทศบาล kaꞈ chehˇ a law le. Ngaˬ yaˇ nawˬ taˇ tawˆ la mehˍ. ถึงแล้ว ceˇ. Chi kaꞈ chaw naˬ ca g'awˬ laˇ k'oˆ yoˬ. Yoˬ leh mehˍ. เทศบาล kaˇ le naˍ le. Oˇ hk'e nyi nawˬ naˆ a maˇ loꞈ e na. Yoˬ taˇ loꞈ e awˬ paˇ taˇ k'ai. Kaˇ hk'awꞈ nawˉ oˇ paˇ ca htawˇ heˆ. Hk'e ca pa ve hk'e ce. Chi bon yehˬ hk'aw chehˇ a law le yawˇ hui le. Bon yehˬ hk'aw chehˇ a ve ceˇ mehˍ. Naˍ ve teˇ moˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ bon yehˬ hk'aw teˇ hpoˆ chehˇ a ve law le. Haꞈ k'aˉ caꞈ teˇ hk'aˇ teˇ lawˬ kaꞈ. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ le สีบุญเรือง k'oˆ ve le. Oˇ paˇ awˬ yawˇ hui yehˬ le, chi le yawˇ hui chehˇ a ve yehˬ. Suhˆ cehˬ hawˉ chehˇ a ve law le. Nyi le mawˇ yawˇ hui yehˬ chi bon yehˬ hk'aw chehˇ a ve ceˇ, yawˇ hui bon yehˬ hk'aw le. เทศบาล ve mawˇ kaꞈ ciˉ ca yuˬ taˇ piˇ la hk'oˆ yoˬ. Yoˬ le, awˬ le hkehˇ a ve yoˬ. Teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ ca yuˬ taˇ piˇ la kaꞈ. Chi ngaˬ ve k'aw haw kaꞈ teˇ piˇ cawˇ le na. Mehˆ kaꞈ ciˉ cawˬ ve. Mehˆ kaꞈ cawˬ law. Ngaˬ cawˬ ve oˇ hk'awꞈ nawˉ g'awˬ laˬ ve. Heˍ le, co paˇ chehˇ a ve, co paˇ nyi haꞈ k'aˉ jaˇ. Mehˆ keu haꞈ taˇ hpaw heˍ laˇ. Taˇ hpaw heˍ mehˍ lawˇ poˬ. Mehˆ keu shaˍ. Aˉ hpehꞈ awˬ mehˆ heˆ mehˆ naˍ hk'aˇ laˬ. Hpaw ve cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ kaˇ hk'aw. Chi hpaw ve chi teˇ maˬ hk'a maˇ k'ai k'oˆ maˇ hoˆ daꞈ chi ve teˇ maˬ. ในกระเป๋าป๊าป๊า Hk'e chi kaˇ yoˬ paˇ. Chaw paˇ kawˇ chaw paˇ k'awꞈ hpfuhˆ hk'aw. สองชั้น Chaw hk'e maˇ heˆ k'oˆ nawˬ. Mehˆ keu shaˍ le, htaiꞈ g'a keu ve, ka heꞈ mehˍ lawˇ k'o. Chi mehˆ paˇ jaˇ hk'e yoˬ nawˬ pa. Oˇ liꞈ kaˉ cawˬ cawˬ law chi mehˆ. Cawˬ ve hk'e te cawˬ. Cawˬ cheꞈ. Chi hk'e kaꞈ awˬ pawˆ kuiˬ hk'e yoˬ cheꞈ cawˬ cawˬ ve cheꞈ. Hk'a peuˬ hk'a peuˬ yehˇ heꞈ. Chi teˇ maˬ tuˉ cawˬ law. Liꞈ kaˉ cawˬ cawˬ law teˇ maˬ. Nyiˇ htehꞈ le, nyiˇ htehꞈ hk'a g'a keu k'ai teˇ hk'e hk'e mehˍ laˇ. G'a ha. Hk'a dehꞈ g'a pawˆ ka ve le, neˇ hui awˬ to kaꞈ. แอลกอฮอล์ ve. Awˬ miˇ hkuˇ chi pehˇ daꞈ ngaˇ jaˇ leh kaˇ de le. ลงไปเลยลูก Aˬ lo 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 lo. Oˬ, bon yehˬ teˇ hpuˇ chehˇ a ve yoˬ. Yoˬ leh, taˇ tawˆ la k'oˆ piˇ a, chaw paˇ paˇ k'awꞈ hawehꞈ daꞈ k'ai la. Yoˬ, tawˆ la k'o k'awꞈ hawehꞈ daꞈ maˇ k'oˆ le, naˍ jaˇ laˇ k'o. Cheꞈ oˇ bon yehˬ hk'aw chehˇ a ve ceˇ, ha k'aˉ jaˇ. Awˬ paˇ maˇ laˬ kaꞈ laˬ sheh, hpu daꞈ tiˉ yoˬ. Hpehꞈ hpehꞈ, ha yuˬ la, ha yuˬ la, ha yuˬ la, ha yuˬ la. Cawˬ naˍ ve ceˇ yaˇ ha yuˬ la. Teˇ hkui sheˍ chi ve. Chi paˇ ve oˬ, aˬ miˍ chi kaꞈ piˇ a te ve, oˇ ve te, g'aˇ uˉ keu a hk'a te yuˬ mehˍ awˬ hk'aw g'aˇ uˉ keu a leh, g'aˇ uˉ kaꞈ keu a ve, pehˬ caˇ daꞈ tiˉ yoˬ e, chi hk'a peu-eˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ laˬ-oˬ le, teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ pehˬ caˇ daꞈ tiˉ yoˬ. Hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ faˍ le. Ngaˬ yuˬ a k'o ma. Mehˆ kaꞈ le, hk'a peu-eˬ piˇ a chi. Mawˇ yuˬ taˇ, chi maˇ heˆ chi oˇ yehˬ miˬ toꞈ kuiˬ piˇ a te ve chi faˉ htaˇ leh cawˬ. Faˉ htaˇ leh cawˬ, nawˬ hui teˇ moˍ dawˬ a laˇ. Yoˬ yoˬ, chi kaꞈ yoˬ. Maˇ naˍ k'o maˇ dawˬ tuˬ loˬ. Chaw maˇ jaˇ leh naˍ maˇ jaˇ leh teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ g'a pehˍ piˇ ve. Yoˬ, teˇ hkui ve te leh. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a shuˍ te laˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ nawˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la ha lehˬ jaˇ le. G'a le le hk'e k'o, nawˬ hui Laˇ huˍ chi, Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ tiˉ leh k'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ k'awꞈ teˇ hk'aˇ te kaꞈ, co hkanˍ ve g'a mawˬ a laˇ k'o, nyi ma hk'aw le naˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ a suhˉ htaˇ hpehꞈ jaw leh na g'a teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ haˉ na piˇ mehˍ. G'uiˬsha shaˉ piˇ. Teˇ g'aˇ ciˉ pehˬ caˇ mehˍ laˇ. Maˇ g'a maˇ k'oˆ kaꞈ, chi hk'e ce g'a kaꞈ chi hk'e ce g'a ve hk'a shuˍ te laˇ ce. Haˉ maˇ dawˇ g'a laˇ ve a, chi teˇ hkui chaw gaˬ nawˇ la k'o maˇ heˆ k'o oˇ ve, oˇ ve g'aˇ hu kaꞈ keu a mehˍ k'oˆ la hk'a te yuˬ piˇ a, ca vuiˬ laˇ cawˇ law ma. Oˇ paˇ awˬ hk'oˆ a ve ce, oˇ nyi oˇ nyi oˇ paˇ chehˇ a ve Laˇ huˍ yaˇ ga daꞈ la mehˍ le. Cawˬ ve chaw k'o, le, oˇ hk'aw haꞈ shaˉ chehˇ ve ce, naˍ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ le bon yehˬ hk'aw le, oˇ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ tcuh chehˇ ve a naˍ jaˇ nehˬ awˬ maˇ oˬ ve lehˬ. Nawˬ hk'a caˇ hk'a zuhꞈ g'aˇ hk'a jehˇ oˇ hk'e mehˆ k'o awˬ g'aˇ nyuˇ a laˇ k'o naˍ ve mehˍ maˇ nyuˇ k'o teꞈ chiˇ maˇ heˆ a. Ngaˬ k'o, Ngaˬ k'awꞈ loꞈ e htawˇ ngaˬ miˇ ma hui tawˆ la leh a lo chehˇ bawˬ jaˇ te teˇ g'aˇ chehˇ la. Yoˬ, yoˬ, maˇ naˍ jaˇ leh hk'e g'a te chehˇ ve yoˬ. Yoˬ le. Haˉ haˉ na e piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le, dawˇ nawˇ hk'aw bon g'a ga lawˬ laˇ teˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le. OK. K'ai shaˍ mehˍ. A mvuhˇ oˬ, oˇ awˬ toˇ pa hpawˇ ve chaw kaꞈ ceˇ, hk'e te leh huˉ kiˍ awˬ hpawˇ chaw kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ tcuhˉ pehˍ piˇ a leh, hk'e k'o oˇ awˬ shiˍ bon ngeu kaꞈ teˇ kaꞈ ceˇ. A lo, hpehꞈ maˇ jaˇ laˇ yaˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ ve a tcuhˉ pehˍ k'ai a ve le, teˇ kaꞈ ve a tcuhˉ tcuhˉ pehˍ caˇ teˇ yoˬ le te a laˬ le. Pehˇ jaˇ leh, nawˇ teˇ moˍ hkehˇ a law k'oˆ yehˬ, nawˇ teˇ moˍ a tcuhˉ k'awꞈ hkehˇ law. Yoˬ, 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 pehˬ caˇ daꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ k'o yaꞈ k'o maˇ heˆ heˆ kuiˬ laˬ leh k'oˆ piˇ k'o, chaw ehˉ puiˉ hk'aw la k'oˆ piˇ k'o. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ. Oˇ, maˍ laˇ ngaˬ ngaˬ biˇ kuiˬ oˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve. สนุกปะเจ๊ เลยไปนิดหน่อย ไปทำอะไรลูก โอ้ ลูก ช่วงนี้ไปตลาดนี่อันตราย ข้างๆ มันอยู่ ไม่ได้อยู่ในตลาดไง เดี๋ยว แบ๊ก k'oˆ leh ไก่ทอด caˇ gaˇ ceˇ. ไก่ทอด veuꞈ leh, ไก่ทอด veuꞈ leh hu caˍ laˇ ve teˇ hkui. Ceˇ le yawˇ hui chaw chehˇ a law le suhˍ hkuˇ hk'aw. Laˇ hu teˇ hk'aˇ hk'aˇ chehˇ a law mehˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le ngaˬ hui ma kaꞈ. Teˇ k'o htaˇ k'o, miˬ guiˬ a ciˉ pawˆ leh k'o, a maˉ hk'aw kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ yuˬ laˇ heˆ ve le. Lehˉ kaꞈ lehˉ kaꞈ pehˬ k'ai leh le. Oˇ, ka tehꞈ neˇ yuˬ laˇ leh a ciˉ hpehꞈ a law yaꞈ k'aw le. Ngaˬ kaꞈ suhˍ ve chi hk'e tehꞈ meuˇ hk'aw dawˇ ve yoˬ. Meuˇ hk'aw toˇ maˇ vuiˇ jaˇ ve le, shaˍ ca kaˇ bon a teˇ tawˆ e ceh ve le. Teˇ tawˆ e ceh ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw maˇ te piˇ heˆ law le, yaꞈ k'aw le chi aˉ po oˇ ve heh hk'aw hk'e le hku hk'aw hk'e le te a piˇ law le. Laˬ yehˬ ceh, suhˆ cehˬ hawˉ chehˇ a law le yoˬ kaꞈ. Chaw paˇ nyi awˉ k'aꞈ kaꞈ, awˉ k'aꞈ kaꞈ chehˇ a law le. Iˉ kaˆ kaꞈ tawˆ ve ceˇ chaw kaꞈ. Ngaˬ nawˉ cawˬ ve ceˇ le nawˉ na. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le. Te g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ aˉ leh k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le. G'a le. A g'a le. เข็มขัด tcuhˉ piˇ ve. K'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ. วัดศรีบุญเรือง Chaw paˇ k'awꞈ te k'oꞈ e nawˬ, chaw paˇ k'awꞈ te k'oꞈ e laˇ. Paˇ oˇ suhˍ maˍ laˇ k'o, suhˍ maˍ laˇ le. Chaw paˇ shu kawˆ dawˆ kuiˬ te k'o, kawˆ dawˆ kuiˬ laˇ-oˬ, hk'aˬ k'awꞈ pawˍ e ve le hk'e te leh. Chi teˇ k'o oˇ paˇ k'oꞈ e ve le oˇ. Jiꞈ neˇ ve kaˇ hawˆ kaꞈ. Maˇ maˇ kaꞈ le, teˇ kaꞈ tcuhˉ ga daꞈ tiˉ yoˬ le, maˇ jaˇ tehꞈ awˬ maˇ heˆ le. Maˇ maˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ jaˇ le. Kawˆ dawˆ kuiˬ te. Oˇ htaˇ k'o, chaw maˇ jaˇ miˬ chaw oˇ kawˆ dawˆ la ve shu. Kawˆ dawˆ ve le. Kawˆ chaw oˇ ve k'oˆ ve yehˬ. Mehˆ coˇ ve, mehˆ coˇ ve laˇ. Oˇ yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ni, chaw paˇ k'o moˍ paˇ caꞈ shaˍ law. Chi ngaˬ biˇ laˬ k'o htaˇ k'o, chaw kaꞈ ngaˬ nawˉ po ceˇ teˇ hkui hoˆ k'oˆ laˇ. Teˇ hkui shu hehˆ paˍ chaˇ ve. Hehˆ paˍ k'awꞈ ngaˬ k'ai ve. Chaw paˇ k'awꞈ nyi kawˆ dawˆ kuiˬ te. Nawˬ miˬguiˬ k'ai k'o, oˇ nawˬ paˇ k'awꞈ le. Chaw mehˆ coˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le ศรีบุญเรือง k'oˆ ve ceˇ le, ศรีบุญเรือง k'oˆ ve hpawˇ laˬ ve le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, peuˇ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ te tiˉ yoˬ le. Taˇ chehˇ awˬ moˍ k'awꞈ te caˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e awˬ g'aˇ shaˉ maˇ g'a g'oˍ nawˬ mehˇ htaꞈ-oˬ. Yaˇ k'awꞈ te caˇ k'o, a moˍ Linda kaꞈ mawˇ ca yuˬ la k'o, ศรีบัวเงิน hpawˇ ve kaꞈ feu laˇ k'ai-oˬ ve mehˍ le. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ yaˇ miˇ aꞈ feu a laˇ ve le. Yawˇ mvuhˇ awˬ daꞈ la awˬ liˇ yehˬ daꞈ la awˬ kanˉ te chehˇ a law le, yaꞈ shawˉ yawˇ htaꞈ g'awˬ piˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi leh pehˬ caˇ mehˍ le, nyi leh pehˬ caˇ daꞈ k'ai mehˍ le. Maˇ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le, teˇ kaˬ ve a tcuhˉ tcuhˉ ga laˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ teˇ hoꞈ teˇ yoˬ le. อันนี้แผวเคยมาที่นี่ข้างล่างนะ Laˇ huˍ naˉ, Laˇ huˍ shi maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ a gaˉ maˇ k'oˆ le. ตอนนั้น Laˇ huˍ nyi maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ hoꞈ teˇ yoˬ. ตอนที่มีสึนามิหรือเปล่าลูก ที่ลูกมา จำได้ไหม ที่น้ำมันสั่นลงอย่างเงี้ย Hk'e k'o, ga daꞈ k'ai ve le, ga daꞈ k'ai ve, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e cuˇ caˇ leh naˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, teˇ g'aˇ htaˇ le, a ma kaꞈ le, te puiˉ te hpehꞈ teˇ g'aˇ htaˇ. น้องสะเลียมอยู่ข้างล่างเนี่ย K'o teˇ hkui k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ ve le. Siˉ bon ngeu chaw le, feu a laˇ oˬ ve mehˍ. Teˇ hkui siˉ bon ngeu chaw kaꞈ feu laˇ k'o le oˇ ve a, ต้นเปา hpawˇ ve kaꞈ le, ต้นเปา hpawˇ ve chaw kaꞈ teˇ hkui awˬ viˉ ma Linda yawˇ ca yuˬ la tuˬ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ te caˉ k'awꞈ te leh, te caˉ te leh, awˬ kaˍ awˬ kaˍ caˉ daꞈ leh le ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Le siˉ bon, bon ngeu hpawˇ ve feu laˇ oˬ le, siˉ bon เรือง le, chaw teˇ hk'aˇ laˬ ve teˇ hkui le siˉ bon เรือง hpawˇ ca yuˬ k'oˍ la ve, yawˇ hui kaˇ g'aꞈ paˍ โควิด k'awꞈ hpehꞈ laˇ leh laˬ maˇ hpehꞈ oˬ k'oˆ laˇ leh le, chaw hpawˇ ca k'awꞈ yuˬ k'oˍ la ve le, siˉ bon เรือง hpawˇ, siˉ bon ngeu hpawˇ law k'o le, nawˬ hui ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ yaˇ miˇ htaꞈ feu a laˇ oˬ ve le. Hk'e te leh, a ma hk'a k'oˆ naˉ, ต้นเปา le, ต้นเปา law k'o teˇ hkui awˬ viˉ ma Linda htaꞈ feu a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh ห้วยเกี๋ยง hpawˇ ve chaw kaꞈ le, teˇ g'aˇ tcuhˉ pehˬ daꞈ k'ai mehˍ le. Maˇ jaˇ ve maˇ heˆ le, teˇ kaˬ ve a tcuhˉ ga daꞈ k'ai ve teˇ yoˬ le. ตลาดนัด laˇ, chaw kaꞈ kaꞈ ตลาดนัด cawˬ ve ceˇ. Oˇ le, ตลาดนัด teˇ kuiˬ yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ตลาดนัด maˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw kaꞈ hk'a k'oꞈ e ve le, ข้างคลอง laˇ nawˬ pa. Chaw tawˇ k'oˆ nyi pawˆ meh cawˬ law. ข้างคลอง ข้างคลอง hk'e k'o nyi aˉ hk'aˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ e mawˇ htiˇ yaꞈ e laˇ. Vaiˇ kuiˬ k'oꞈ e lo. Chi k'o mawˇ aˉ vaˬ oˇ ve, aˉ vaˬ yehˬ. Aˉ vaˬ hawˬ hpaˇ. Pehˬ htaˇ liˇ peu-eˬ la yuˬ la ngaˬ mawˇ chi peu se tiˉ cawˬ la. OK mehˍ. Peu-eˬ k'o, peu-eˬ k'o hk'e ce yoˬ ne ma te leh, k'oꞈ e gaˬ ve teˇ hkui k'o, k'oꞈ e yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ-oˬ ve le. Caˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ piˇ aˉ leh k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ-oˬ ve le chi teˇ hkui le. Le chaw hpawˇ le meh cuˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'oꞈ e yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ บรรยากาศ iˉ kaˆ hk'a hk'aw kaꞈ maˇ hpehˇ leh, iˉ kaˆ kaꞈ gu ehˍ le, iˉ kaˆ maˇ cawˬ mawˬ. Oˇ cawˬ ve law mawˇ nehˆ lehˬ le, nehˆ lehˬ. Kaˆ laˬ chehˇ k'o ca, shu kaꞈ seꞈ te caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ iˉ kaˆ g'a yehˇ ve le, iˉ kaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ a ve law. K'oꞈ e shaˍ le, k'ai a oˬ leh, g'awˬ k'oꞈ aˉ piˇ oˬ ve le teˇ pawˆ. Nawˬ mvuhˇ kaꞈ taˍ laˬ k'awꞈ tawˆ e ve aˉ heˆ ne. Chaw teˇ k'o oˇ kaꞈ yehˬ mehˆ coˆ, yehˬ mehˆ coˆ ceˇ. K'awꞈ k'oꞈ e shaˍ mehˍ, k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ teˇ pawˆ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Siˉ bon a ngeu hpawˇ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ, feu laˇ oˬ ve le pehˬ caˇ daꞈ k'ai laˇ mehˍ le teˇ kaˬ ve a tcuhˉ le. Awˬ ta te leh ca yuˬ la ve awˬ ti law k'o awˬ ta feu a laˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ k'ai ve chi teˇ hkui siˉ bon เรือง k'oˆ ve ceˇ, siˉ bon เรือง le ceˇ caoˬ le. Siˉ bon เรือง, siˉ bon เรือง ceˇ. เรือง, awˬ เรือง งองู laˇ. งองู ceˇ, siˉ bon, siˉ bon เรือง le piˇ oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Siˉ bon เรือง maˇ piˇ ceh ceh maˇ hpehˇ laˇ leh le saꞈ ca hk'a bon. Siˉ bon เรือง ceˇ le maˇ piˇ. Chaw yuˬ law ma le, chaw paˆ k'awꞈ k'oꞈ e law le. OK, teˇ pawˆ lehˬ suh mehˍ, suh mehˍ le haˉ na e piˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ caˆ hk'a dehꞈ zuhꞈ le, taˇ dawˇ maˇ taˇ dawˇ haˍ le. Na e ve yoˬ le, awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o, hk'a dehꞈ caˆ hk'a dehꞈ zuhꞈ le. Awˬ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ le. Hk'e k'o zaꞈ ve teˇ kaꞈ taˇ te mehˍ le. Tu tu mui mui te leh awˬ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ chehˇ a le. Oˇ hk'e te k'o awˬ g'aˇ mawˬ la ve le. Zaꞈ ve teˇ te leh naˇ naˇ maˇ te kaꞈ le awˬ g'aˇ nyu puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o tu tu mui mui awˬ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ a le. Awˬ hk'a dehꞈ caˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ le. Taˇ dawˇ maˇ le. Taˇ dawˇ maˇ le, taˇ dawˇ maˇ. Hpehꞈ k'o haꞈ shaˉ k'o na e ve le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ a leh haꞈ shaˉ leh na oˬ ve le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te le. A shu yawˇ awˬ to le. Chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ jaˇ oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ law k'o haꞈ shaˉ ve ceh tiˉ yoˬ le. Haꞈ shaˉ le, taˇ dawˇ maˇ le, taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ kawˆ le. Shu kaꞈ chi maˇ naˍ jaˇ law. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ caˇ keu piˇ a le. Hk'a dehꞈ caˇ keu piˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le. Zuhꞈ htaˇ k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ a laˇ k'o na e ve ceh tiˉ yoˬ le. Hko ve awˬ pfuhˇ ma neˉ hui ve awˬ g'aˇ maˇ g'aˇ le. G'a e ve ceh tiˉ yoˬ. Na e ve ceh tiˉ yoˬ le. G'aˇ e ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ไลฟ์สด ve lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. แบตเตอรี่ peu e yoˬ ceˇ a mvuhˬ hkanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ a le. Hiˉ naˍ liꞈ htaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ dawˇ law a ve mehˍ. Chi teˇ hkui k'o yoˬ le. Chu ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ, shaˍ ca kaˇ bon e chu ngaˬ e chu. Ok le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 teˇ pawˆ lehˬ, k'oꞈ e yoˬ le. K'oꞈ e yoˬ le. Aˉ hk'awꞈ k'awꞈ te caˇ te leh aˉ k'o a mvuhˬ. Bye bye mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ nyi maˇ hpehꞈ teˇ hk'oˆ shu a goˆ hk'e la. Taˇ nyi, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˉ g'a hk'e. Yawˇ kaˇ g'aꞈ ca le. Hk'e ceh yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.